Ngepun ke sembiang Mass kitai baka ke pagi tu, kitai berengkah enggau nyanyi pantun lumur 77, pantun 77. Dalam nama Allah Apai, Anak, Roh Kudus. Amen. Tuhan enggau kita. Kitai semua besetuju. Kitai sama nyebut sampi penguji. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tanda simpul pesan. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti terubah. Lalu pesan ti kedua baka tu, Kita enda tau enda rinduka pangan diri baka ti rinduka diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi. pandai ba pesan dua iti tu. Amin. Tuhan kasih ke kami, lalu kami minta Nuan nulis ke semua pesan Nuan tu dalam ati kami. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati, lalu enggau ati ti mutus sereta pengitung pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemadu Kuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ngingatka kereja Iya. Kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah. Nesal kami pulai ke Nuan murah badas, awakka besai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Kuasa ti ngampun semua ti amat nesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering kita dalam semua kereja badas, lalu ngingkup kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi kitai. Allah Taala ti Pengelepas kami, ti udah nyendiaka Maria Darah Suci ngambika indah nyadi indai anak Nuan. Awakka baka Maria ti nganti penatai Iya nyadi Pengelepas kami, baka nya mega kami deka besedia nyambut Iya lebuh Iya datai baru nyadi Hakim kami. Iya ti idup enggau megai perintah Nuan enggau Roh Kudus mega, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Kitai duduk ninga bacha ti keterubah. Bacha diambi ari bup Isaiah bagi tujuh ayat 10 ngagai 16. Tuhan begirumka sebengkah agi pesan ngagai Ahas. Minta siti tanda ari Tuhan ti Allah Taala nuan. Tanda nya tau diengkah dalam tanah ba dunya, dunya pemati tauka ba endur ti tinggi di langit. Ku saut Ahas, Aku enda minta tanda. Aku enggai nguji Allah Taala. Nyaut nya ku Isaiah, Dinga kita ti peturun Raja David. Pengawa kita chukup jai. Enda ulih tat ke mensia agi. Kati kita enda tau enda ngasuh Allah Taala ngeransi baka kita ti enggau mensia? Diatu, Tuhan empu deka meri kita tanda. Bisi siku dara bungas deka betubuh bisi. Iya deka ngadaka anak lelaki siku. Lalu anak nya deka digagaka nama Immanuel. Lebuh umur iya nyau nemu mutuska dunya diri, iya deka makai tusu meku enggau ai singut. Apin timpuh nya datai, menua dua iku raja ti ngenakutka nuan deka ditinggalka sida nyadi menua puang. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kitai bediri, kitai sama macha Mazmur 81 ngagai lapan. Pendingka kami o Penghibur orang Israel, dingaka kami, Nuan ke nguluka raban bedus Nuan. Nuan duduk ba kerusi dan Nuan ari atas melikat cherubim ti besayap. Bai kami pulai baru, O Allah Taala, ayanka pengasih Nuan ke kami, ngambika kami diidupka. Nuan udah ngasuh penyinu ati kami nyadi nyadika pemakai kami, enggau sejalur ai mata nyadika ai irup kami. Bai ti pulai baru Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ayanka pengasih Nuan ke kami, ngambika kami diidupka. Mulia ke Apai enggau Anak Roh Kudus, baka mula kelia kemaya tu datai ke belama-lama iya. Amin. Kitai duduk ninga bacha ti kedua. Bacha kitai kedua diambi ari Rom bagi satu berengkah dibacha ayat satu ngagai tujuh. Surat ari Paul, anembiak Jesus Kristus, rasul dikangau sereta diasuh Allah Taala nusui Berita Manah Iya. Berita Manah udah disemaya Allah Taala dulu menya ulih sida nabi Iya lalu ditulis dalam Bup Kudus. Berita nya pasal Anak Iya, Tuhan kitai Jesus Kristus, pasal Iya ti nyadi mensia, Iya diadaka ari peturun David, pasal Iya ti datai ari Allah Taala, pengidup Iya ti tuchi, nya dipadah enggau kuasa ti besai Iya nya endang amat Anak Allah Taala ulih Iya diangkat ari mati pulai idup baru. Beduduk ari Iya, Allah Taala dalam pengasih Iya udah ngasuh aku nyadi rasul enggau Kristus, ngambika tau ngiring semua bansa mensia arap lalu ngasi. Tu mega nyengkaum kita di Rome ti udah dikangauka Allah Taala nyadika nembiak Jesus Kristus. Nya kebuah aku nulis surat ngagai semua kita di Rome ti dikerindu sereta dikangauka Allah Taala nyadi nembiak Iya. Awak Allah Taala ti Apai kitai enggau Tuhan Jesus Kristus merika kita pengasih enggau pengelantang. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Enggau nyadi ngang bacha rinjil Bup Kudus enti ke semua sekali agi bediri nyanyi pantun lumur lima, pantun lima. Berengkah dibacha ari ayat 18 sampai ke ujung. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Begitu ku gaya pegada Jesus Kristus. Indai iya Maria udah betunang enggau Josep, tang sebedau seduai iya nyadi laki bini, iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Laban tunang tunang iya, Josep endang orang ti lurus, lalu enggai ngemaluka Maria di mua orang mayuh. Nya alai iya berunding deka muai Maria ngena chara belalai. Tang lebuh Josep benung berundingka nya, siku melikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi, lalu bejaku, Josep anak David, anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan, laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus. Laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Semua utai tu nyadi nengamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruanka siku nabi, Siku dara bungas deka betubuh bisi, lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka dikumbai Imanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Lebuh Josep dani, iya lalu nitihka jaku melikat Tuhan. Iya jadi enggau Maria, tang iya enda beleman enggau Maria sebedau Maria ngadaka anak iya. Josep lalu meri anak mit nya nama Jesus. Tu Injil Kristus. Menyadi dalam Kristus kitai duduk. Dalam nama Bapa, Anak, Roh Kudus. Amin. Jadi ngagai gereja Silom selamat pagi nuju kita semua. Terima kasih udah datai ke gereja pagi tu. Damai dalam Kristus ngagai kita pagi tu. Jadi kitai udah masuk ke minggu ti ujung minggu iya tauka musim Advent. Lalu bacha ari surat Nabi Isaiah enggau Injil Saint Matthew chukup manah kena ke kitai beratika. Dini ba surat Nabi Isaiah iya nyebut senyebut baka tu. Diatu Tuhan empu deka meri kitai siti tanda. Siku indu dara deka ngandung lalu ngadaka anak laki siku. Lalu iya deka meri anak mit nya nama Imanuel. Lalu ba Injil Saint Matthew bisi disebut reti nama Imanuel nya, iya nya Allah Taala enggau kitai. Jadi pagi tu aku enda akan nyebutka pasal hari kati Jesus diadaka baka Injil hari nya kita tadi, tapi aku ka mai kitai fokus ngagai nama iya tadi. Ngagai nama Imanuel. Jadi laban nama kebuah aku deka meri kitai peratika nama Imanuel tu nya. Laban dulu kelia, dulu kelia orang tuai enti meri nama ngagai anak sida tauka ngagai utai bukai, meri nama ngagai utai bukai ketegal bisi reti ti dibai dalam nama nya. Chunto, ba Pemungkal, dini Tuhan Allah Taala lalu nempa ari tanah semua bansa jelu enggau semua bansa burung. Udah nya iya lalu mai sida ngagai orang nya, iya nya Adam, ngambika iya meri sida nama. Nya meh jalai sida bulih nama. Jadi nama Adam nya tadi? Nama reti nama Adam? Adakah Adam tu saja-saja ditulis ulih orang ke nulis bup tu tadi, bup kudus tu tadi? Adakah nama tu tadi dinga ari orang lalu ka lalu ka engkah ba dia? Nama Adam mai reti mensia ti terubah. Dalam jaku Hebrew, iya nya tadi mensia ti terubah, nandaka iya tu meh mensia ti terubah ti digaga Allah Taala. Lalu Eve, pak nya pasangan nya, Eve. Nama reti Eve? Eve tu tadi mai reti mensia ti meri pengidup. Nah, anang salah sangka enti aku madahka mensia ti meri pengidup tu tadi. Iya sebaka Allah Taala, ukai? Eve ngerembai reti mensia ke meri pengidup. Nya reti nya baka indu ke ke mengandung ti ti melahirkan anak. Jadi dalam konteks orang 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 Yahudi, tu kira macam satu puisi, puisi ti chukup manah. Puisi ti menggambarkan kati indu tu tadi meri pengidup ngagai ngagai anak iya, ngagai manusia. Nya puisi kira macam orang orang Yahudi tu tadi iya bemain puisi tapi ngena chara ti chukup manah kena agi sida iya tu mega ngagai kitai meretika ari nama nya aja, ari nama nya aja. Adam enggau Eve. Lalu Adam diberi kereja Allah Taala ngasuh namakan semua utai jelu ke bisi. Lalu Adam meri meh nama ngagai semua jelu ke tadi. Laban iya meda semua utai diberi nama laban karakter ti dibai jelu tu lalu nyadi identiti ke sida. Lalu chunto ti kedua, kita ba meda ba Bup Pemansut, dini Moses betemu enggau Allah Taala ba The Burning Bush ke tadi. Dini iya madah, Tangkup Moses nya. Lebuh aku betemu enggau orang Israel lalu nyebut ngagai sida, Allah Taala aki ini kita udah ngasuh aku betemu enggau kita. Sida deka nanya ngagai aku, Sapa nama iya? Nama utai ti patut dipadahka aku ngagai sida? Ku Allah Taala nyaut Moses, Aku tu meh Aku. Nuan enda tau enda madah ngagai orang Israel, Iya ke dikumbai Aku tu meh Aku udah ngirumka Aku ngagai kita. Jadi, uji kitai peratika, Allah Taala iya nadai nyebutka nama Iya, nama Iya ti kebendar ngagai Moses. Nama kebuah? Adakah Allah Taala tu tadi sigi nadai nama? Adakah Allah Taala tu tadi sigi begantung ngagai mensia ti diciptakan Iya awakka Iya meri nama ngagai Iya? Kebuah Allah Taala madahka ngagai Moses lebuh Moses nanya, Sapa anjung aku? Enti sida nanya, Sapa nganjung aku? Lalu Allah Taala nyebut madahka, Aku tu meh Aku. Enti dalam English iya madah, I am who I am. Jadi reti Allah Taala nyebut madah Aku tu meh Aku, madahka utai ke udah digaga Iya, utai ke udah dikereja Iya, semua utai dikereja dan digaga Iya ba dunya tu, ba semua utai, nya meh identiti Iya. Nya meh karakter ke bendar Iya. Ari idup ari semua utai tu meh nunjukka baka madahka sapa Allah Taala bendar-bendar. Jadi nya meh Allah Taala madah, Iya nadai nyebut nama aku. Iya cuma madah ngagai Moses, Aku tu meh Aku, I am who I am. Lalu aku bisi ingatka maya kami ba seminari suba, bisi siti kelas tu, kelas filosofi. Siku lecturer tu tadi nanya ngagai kami lebuh kami deka baka duduk duduk sebulan ngiringi iya. Iya nanya soalan tu, Who are you? Sapa nuan? Lalu siku madahka nama aku tu tu tu. Lalu lecturer iya saut baru, Nya nama nuan. Sapa nuan? Lalu siku mih nyaut, Aku tu mih mensia, aku tu mih laki ke bisi idung ke bisi selama. Nya ciri-ciri ke dipadah nuan ba diri nuan. Ke nya nya saut nya lecturer nya. Sapa nuan ke bendar nya? Nadai siku pun kami ulih saut jawapan nya. Soalan filosofi ke nanya ke sapa nuan. Anang kitai diatu dah pulai ari gereja lalu nanya ke pangan diri sapa nuan sapa nuan. Agi nadai layak kira agi. Kebuah. Orang tauka lecturer tu tadi iya ngambi tu ngena tu nyadi chunto sapa nuan. Sapa diri kitai nya meh mendefinisikan sapa diri kitai ke bendar. Nya jawapan ti lecturer nya meri. Sapa diri kitai, nama ke deba diri kitai nya meh mendefinisikan diri kitai ke bendar. Baka Allah Taala ti udah ngerejaka semua utai ba dunya tu, mendefinisikan sapa Iya ti bendar iya. Jadi lebuh Indai Maria nerima berita ti ditusui Melikat Gabriel tadi, Nama ti udah diterima iya udah disebut Gabriel ngagai Indai Maria. Balik Indai Maria nya ninga nya, iya lalu mereti nama ke deka diberi ngagai anak tu tadi mai reti ti chukup besai. Lalu nya ga bisi enda kitai berunding nama kebuah Tuhan ngambi nama nya, Tuhan ngambi nama Immanuel lalu dikena ba iya. Enti tiap taun kitai nyebut ke Immanuel, Immanuel tauka nyanyi lagu tauka nyebut dengan pangan kitai, Tuhan beserta ke kitai. Immanuel nya reti iya Tuhan beserta ke kitai. Tapi bisi enda soalan pansut ba runding kitai nama kebuah Tuhan ngambi nama nya lalu lalu dikena ba iya. Nama kebuah Tuhan ngambi nama Immanuel dan ukai nama bukai. Bisi mayuh agi nama bukai ke ulih diambi iya. Tapi nama kebuah Immanuel dipilih iya lalu dikena ba iya? Laban Immanuel tu tadi baka kitai semua udah nemu. Nama tauka reti Immanuel, Tuhan besereta enggau kitai, nunjukka identiti sapa nembiak iya, iya nya Jesus Kristus. Lalu ba pengujung Injil Saint Matthew, Jesus bisi meri janji ngagai bala murid iya. Lebuh udah iya diangkat idup baru, dini iya madahka, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Bisi bisi meda enda uhh kesamaan ba dia? Jesus meri janji ngagai bala murid iya, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Datai ari nama iya Immanuel, Tuhan besereta kitai. Jadi. Tuhan. Jadi Jesus tu tadi iya udah madahka tauka iya iya menghidupka nama nya, nama ti dah diambi iya. Reti nama nya tadi iya lalu ngadu nya. Lalu lalu ba ditu Injil pengujung Injil Saint Matthew tu meh kitai nemu Jesus besereta enggau bala murid iya sampai pengujung dunya tauka sampai pengujung idup sida. Lalu baka ke udah padah kitai nya kisak tadi, nama ti diberi bisi mai reti. Lalu orang dulu kelia sigi enda enda main-main enggau utai tu, enggau main-main enggau engka mainkan tauka ka engkah nama anak sida iya. Enda baka generasi ke diatu, enti engkah nama ngagai anak sida iya. Barang ko sida meh ka nyebut nama iya je yang penting nama unik. Tapi bila ditanya nama reti nama tu deh, aku enda nemu. Kami ngambi nya aja laban kami combine tu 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 jadi chemistry tu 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 jadi nama ke nadai bisi reti. Unik bisi reti nadai. Jadi orang dulu kelia. Lebuh sida iya ka ngam ka meri nama ngagai anak sida iya, sida ngiga nama reti nama nama ayat tauka anak tu tadi, nama ciri-ciri ti patut iya bisi awakka nama iya ngidupka nama ke dah diberi ngagai iya. Lalu tu mega Allah Taala meda tu sebagai satu kesempatan, sebagai satu peluang. Laban iya nemu, Allah Taala nemu, orang dulu kelia mementingkan konteks nama tauka reti nama tu tadi lalu iya ngena nya. Iya ngena ka nyadi alat iya. Alat iya kena ke iya meri mesej ti chukup besai ngagai mensia. Nya kebuah iya ngambi nama Immanuel. Tuhan besereta kitai. Nya kebuah meh Indai Maria lalu faham reti mesej nya, reti nama ke diberi Melikat Gabriel ngagai iya madah ngagai anak nya, Immanuel. Iya nya tu meh Tuhan besereta enggau kitai. Lalu kena ke kitai meretika utai tu tu dalam konteks ti dalam agi, lebih agi lebuh kitai nyambut musim Advent mega dalam agi ka Krismas. Dalam Injil iya tauka dalam Bup Kudus, bisi siti maya tauka timeline, timeline ba Bup Kudus tu tadi, bisi maya diri Allah Taala enda bejaku ngagai orang Israel tauka bala mensia bukai. Kitai semua nemu berapa lama. Allah Taala enda bejaku ngagai sida semua tu. Ukai setaun, ukai 2 taun, 400 taun. Bayangkan berapa mayuh generasi udah limpas agi nganti kemaya Tuhan ke bejaku kita. Kemaya ia deka meri atau nganjung rasul ya, bahkan nabi ya dengan kita. Selama 400 tahun nadai bisi bunyi, nadai bisi dinga, nadai bisi nerima nama-nama. Pengudah 400 tahunnya, sida nganti ngau penuh pengharapan. Lalu dia meh Allah Taala datai ngagai sida. Lalu musim Advent, kita nemu reti musim Advent nya adalah musim penantian. Lalu nama Emmanuel, Allah Taala enggau kita. Jadi enti kita gabungkan dua iti itu tadi, nama reti ke baik? Ya berarti masa kita nganti dah tembu laban Allah Taala dah datai lalu beserta enggau kita. Nya berarti kita nyambut Advent Merry Christmas. Nya meh kebuah Advent tu jadi musim penantian. Christmas hari pengadap Jesus. Musim penantian kita baka orang ke dah nganti penatai ke Allah Taala bejaku dengan sehingga selama 400 tahun kita nganti selama 40 hari. Bila kita nyambut Christmas, nya meh Tuhan dah datai ke dunia. Nya meh reti kemana kita. Tu meh reti ya. Masa kena ke kita nanti dah tembu. Laban Allah Taala dah datai lalu beserta enggau kita. Jadi tu adalah menjadi dalam Christmas. Jadi lebuh kita ucap ke selamat hari Christmas atau deka nyambut Christmas deka datai, ingat kita nyambut Christmas bukan ketegal perengka, bukan ketegal musim Christmas campur. Bukan hari luaran lalu ke hari perengka apa semua lalu kita nemu nama kebuah kita nyambut Christmas, nama kebuah ya, nama reti ya, hari pun ya, baru oh hari pengadaannya Tuhan Jesus. Tapi bukan main kita semua mengerti ke nama nama kebuah kita sebagai Kristen nyambut hari Christmas. Musim penantian kedatangan Tuhan datai ke dunia. Lalu hari dia ya, baru kita boleh nyambut ngau hati ti gaga, ngau hati ti lantang ngagai bala kaban kita pangan kita yang bukai juga. Reti kebuah Christmas ti kepada ya. Musim penantian telah tamat di mana Tuhan beserta dengan kita. Yang kebuah dalam dalam Kristus. Tuhan kena nama kena ambil nama Emmanuel. Lepas dia datai lalu ia dah beserta enggau kita. Dalam nama Bapa, Anak, Roh Kudus. Amin. Kita semua berdiri. Batang perang Kristus. Kami arap Allah Ta'ala ti Petara siku aja, ti Apai ti penuh kuasa, ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Ta'ala, ti endang sama bisi enggau Allah Ta'ala kenyau ari mula kelia. Allah Ta'ala ti datai ari Allah Ta'ala, penampak ti datai penampak, Petara bendar ti datai Petara bendar, Ia diperanak ia ukai digaga, Ia endang sama sebaka enggau Allah Apai, Ulih ia semua utai digaga. Ia nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, ia diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai diregang perintah Pontius Pilatus, ia merinsa mati lalu dikubur. Hari ketiga ia angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala dia. Ia pulai ke serega lalu duduk ba kanan Allah Apai. Ia deka datai baru ke mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, semua ti idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Apai enggau Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti Eklisia aja ti kudus ti Katolika ti bepun ari sida rasul. dibaptisa dikena ngampun dosa. Tu nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya. Kitai duduk enda lama bisi jaku padah. Shalom Menyadi dalam Kristus. Selamat pagi sereta lalu ka penatai kitai ka ba ditu bisi 197 iko. Nyadi ba servis tadi bisi 311 iko. Terima kasih ka penatai semua kitai. Nyadi pagi tu Vika kitai Deacon Tony ngambi sembiang ba Saint Andrew di Kelauk. Kedua, lemai tu kitai bisi Christmas Children Party lalu enggau Food Bless Hari Christmas. Jadi minta tiap udah register anak mit udah register ke enggau parti lemai tu datai abis laun pukul enam lalu pia mega kitai ke bukai diperansang datai Food Bless Christmas ba atas parish hall pukul enam lemai tu lagi. Sama-sama kitai datai ngulu pengerami Christmas party enggau Food Bless lemai tu. Nyadi 24 hari bulan nya kitai malam nya pukul tujuh lemai sembiang mantar hari Christmas pukul tujuh lemai. Nyadi minta semua kitai datai tumu ngambi tempat duduk. Disadang ke mensia kitai mayuh datai meh nya ila lalu pia mega kitai meh sama-sama beratika endur parking maya lemai 24 haribulan. Lalu pia mega 28 eh 25 haribulan pukul lapan pagi siti servis aja Krismas Krismas. Sembiang kitai pukul lapan pagi siti aja servis maya 25 haribulan. Nyadi kemari udah mujur diatur baptisa anak mit mayuh kitai iya bisi 26 iku seiku. Nyadi bisi sapa ke empu utai tu nama nya. Kasut tauka selipar anak mit siti ke beraya tinggal nyadi siti nya ke dilekat ba kaki iya kini. Nyadi sapa-sapa kitai ke bisi nama nya nemu bepadah sapa ke empu kasut nya tauka selipar bisi di belakang aba uhh kaunter PCC. Lalu pia mega iya udah disebut kemari lalu udah diambi iya nya selindang warna merun corak merun ti tinggal uhh tau diambi ba kaunter PCC uhh di belakang. Nyadi ditu kitai udah manggai ngagai pengujung lebuh kitai ke bejalaika pengawa paroling ke luar. Nyadi setakat ke hari ida tu tadi tu enda nyengkaum ke demalam. Semua pemeri Krismas kitai ke naka ke diatu bisi RM53,508, RM53,508. Nyadi bagi kitai ke bedau. Ka ati meri Christmas gift agi dibuka tau nganjung kita ngagai Parish Office maya ujung taun. Nyadi Parish Office kitai bisi tutup nadai dibuka 24 ngagai 26 haribulan. Nyadi enti kitai bisi begunaka servis gerija maya nya ila maya 24 ngagai 26 kita tau datai. Maya hari satu tauka hari dua enggau 23 haribulan, 24 ngagai 26. Opis Parish tutup serimbai enggau hari Krismas. Nyadi utai ke bukai tau dipeda ba PU Bulletin. Nyadi enggau nya kitai sama besedia enggau sampi minta duduk tauka besugang. Tuhan berekat ke semua kitai. Aram kitai sama besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Apai kami ti di serega, ngasih sereta pengerindu Nuan endang meruan ngagai tiap iku kami. Taja kami mayuh pengelemi sereta suah bedosa, Nuan enda leju ngampun kami. Terima kasih ke pengerindu sereta pemanah Nuan Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ke pagi tu, kami udah ninga jaku ajar Nuan ti dikenataika nembiak Nuan pada Vaina Nicholson. Terima kasih ke jaku ajar nya. Sanggup kami apai, ukai semina rindu ninga, tang ngasi sereta ngereja utai ti dipesan Nuan dalam pengidup kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Bishop kami, The Right Reverend Datuk Donald Jude, enggau sapit iya, The Right Reverend Andrew Shee, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Ba Parish Saint Luke, kitai besampi ke Vicar Archdeacon Tony Jilat enggau sida sebilik, kepada Vainer Nicholson, awakka seduai meruan lantang sereta gerai dalam semua pengawa ba parish tu. Besampi mega ke bala staf, PCC, Subdeacon enggau Lay Readers, raban ministri ba parish tu, raban Women Fellowship, Senior Citizen Ministry, Choir, Server, Parish Youth Fellowship, Sunday School enggau semua raban Komiti Pendam. Besampi ke Mission School enggau bala pengajar ba parish tu sereta enggau semua chapel awak terus mansang lalu nerima berekat ari Tuhan. Tuhan meri pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau negeri Sarawak awak semua menua bukai enggau semua menua bukai kami minta nuan Tuhan nyaup sida ke pemerintah kami enggau berekat nuan ti enda tau pungkang ngambika sida ti udah tau dikarapka megai kuasa ti diberi nuan ke sida tau bendar enggau lurus merintah mensia mayuh ti diibun sida. Kami minta Nuan Tuhan ningaka kami asuh semua bansa mensia diau seati, enda belaya, enda beperang. Beri ke kami ati rindu ti nangi ke Nuan, ati ti keran ka nitih ke semua pesan Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan, O Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, Sereta enggau orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ke rinduka kami. Besampi ke semua bala ti datai besembiang, ke pengidup ruang bilik, ke pengawa, ke pendiau, sereta pemindah. Awakka Tuhan meri berekat sereta awakka penyaup Roh Kudus seruran bisi enggau kitai. Allah Taala ti penuh pengasih, Anak Nuan Jesus Kristus diadaka Maria. Keringka kami dalam pengidup kami besehari-sehari, awakka dalam pengaga enggau penusah ati kami, deka ngelala kuasa Nuan ti bisi enggau kami, ti ngempung lalu nyumanka, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi kitai besampika Ricky Maba, Michael Peter Gani, Benjamin Timban, Lagat enggau Lenak Langi, enggau semua orang ti udah tuai, orang ti enda bepengerai sereta sakit di rumah sepital tauka di rumah panjai, ke enda ditemu kami tang ditemu Nuan Tuhan. Gerai ke sida Tuhan, beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke kami, Tuhan, lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati arap ke Kristus, kelebih agi ke sida ti udah ninggal ke kami. Canon Michael Wood. Ricky Maba, Bailen Anak Kundang. Nitih ke semaya Nuan, beri ke kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami enggau semua orang tuchi bukai, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua kitai nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, Penebus kami. Amin. Kitai sama nyebut sampi ngagai Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tamat ditu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut pakai teda ti baru mija Nuan, tang Nuan baru Petara Penebus kami, lalu magi reti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai bediri. Kristus ti Penyelamat kitai. Iya udah mai kitai sau baru malam balau dalam tubuh siti ulih rega Iya. Kitai begempuru dalam nama Iya lalu sama bulih selamat ti diberi Iya. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Arap kita meri tanda selamat ba pangan diri. Puji ka nuan bala lalu Petara semua dunya, laban pemanah nuan kami bisi uti tu ti deka gintu, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi reti pengidup ke kami. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah nuan kami bisi ai anggur ti deka gintu, ti datai ari bakun anggur lalu digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke diberka.